Alhamdulillah, Arkanor zominor moidan ziyán yíanot etodin foijjonto honó guruf tiki tái no fare Ruáingar 100 bosóror bútore. ARSA tonzim 2012-r forottún, illa macállah, Allah pakor fozol karom, aziya 2025 ingrezi, ei 2025 ingrezir foijjonto tiki táikke. Tokriban 10 bosórottún bari beci somoi. Endilla uggwá tonzim Arkanor zominor bútore ze tiki táikke, yían óiye de Ruáingalla kismot bála de yían. Ar tar fúañre fúañre. Ar onora yíano deikkó ze Arkanor zominolla ham gorór buli hoi oinno decór moidde fori roiyé de endilla cóksiyot ól tonzimor namor uore 40-50 bosór, taráro deikkó. Kintu illa macállah, 2012-t zeéñtte becá beci maramari haçahaçi, Ruáingar maa boin ól Arkanor bútottu dhak maijjíl, ekzon fordo bocór ki nai añárar muúntu tíaibó, illa macállah kissú cóksiyot ól zaiyóre tíail. Arkan yían aziya báñgilé báñgito, haliya báñgilé báñgito, báñgito de ziníc hoito age báñgi. Ehón ei ziníc yíanolla ARSA tonzim zotazoto mehénot goijjé. Alhamdulillah, aziya mehénotor notija ziyán asé yíanot añára foóñsir. Ruáinga millot foóñsir. Beci mukholes báiyain zará bibinno decóttun male jane saport diyé, ar Arkanor zominor moidde hulus ar eklasore mukoddom gorí mehénot goijjé. Zodiyó tarár bútore kissú hades óiye. Hades azin óiye, yían Allah pakor bicéc rohmotottún háli no. Bazo báiyain de hoó ze zero point somporke bibinno kilokal gorí táke. Te zero point yían, yíanot zodi ARSA tonzim boi táito, zeddúr unnotir fotót giyé, torokkir fotót giyé, ziníc yíanottún mahrum táito. Tóile Allah pakor bicéc meherbani o hékmotottún háli no. Ducmone ducmoni goijjé, ducmonir niyote Allah subhanahu wa taala ducmoni yíanore dustiye forinoto gorí diyé. Alhamdulillah. Ducmone ducmoni goijjé de ARSA tonzim loi. Kintu Allah subhanahu wa taalar fozol o korom hékmot yían dustiye forinoto óiye Arkanor zominot ziyán nek mehénot goróinna tarár dil demak bála buli Allah subhanahu wa taala taráre aziya torokkir fotót loi giyé. Arkanor uttore dóine fuge fosime zin far wagaira asé, ziníc iín sinonottún, fetulottún mahrum táito. Tóile endilla ekkán nek hamor moidde hissá loi faijjé añárar aza hozrat óle. Alhamdulillah. Tóile ehón ere bútore kissú hades óil, hades ói baade kissú báiyainottú forik baire gilgói. Te ziníc iínor lamba bitofsil hotá asé, ziín social mediat honnán osombobor, hoiyó no farir. Ín no hoó fordo hotá. Te ziníc iín hoilé hodin kilokal óibo. Obuz báiyain de no buzibó. Te endilla fordo bocór zará tonzimottún geri foijjíl, tará tonzimolla ducmoni goijjé de endilla honó sobut honikar átot nai. No goríyo, no goríbo. Kiyá? Manúic únore apnaibar torika loi beca beci dust ahbab bondú bandob ókkole mehénot goijjé. Hud yíanor moidde añí nize sakki ebong añí nize ziníc yíanot ed asílam. Ze báiyaindor bútore ekkán hades ói gilgói, hades óiyore ze forik baire gilgói, forik ibare ze endilla gorí buzá fore endilla gorí buzái suzái, tará borabor sorabor ze hamor moidde lamibólla, yían loi ed óibolla, bare bare tará mehénot goijjé ebong tarár fise mehénot goráiyo giyé. Illa kissú nabiccác, obiccacor harone kissú báiyain dur ói táikke. Ei biccác yían zomaibólla, biccác yían aibólla, yían tonzimor zimmadari. Te manúic ún sára zodi tonzim soli faredde óite gele nurun ala nur, alhamdulillah. Tobe hoódde no, zodi hámaka kuwwot dorkar, cókti dorkar, íba uggwá part en ódde óite gele tonzimottún apna foribó, tonzime ziníc iínore zotazoto nozoddari gorí, notijat foóñsi farer. Ei endilla ekkán mehénot zotazoto soli aiccé, az foijjonto ziníc yíanor uore kissú báiyain mehénot gorér. Ar tar fúañre fúañre, zibá mastor Nobi Hosen sáb, koumor millotor rahbari gorí, hulus ar ekhlase arek decót táite óite dec tec eri di, azi Arkanor zominot goríbo, mehénot gorí giyé. Te añára ziníc yían sailam ze bibinno bái bondú ókkole ze íba zehetu ekkán mehénot gorér, yíanor moidde hissá lonnán beci dorkar buijjí. Te illa macállah bibinno báiyaindor hissá loil. Te céc foijjonto propaganda ki óiye ki no óiye ziníc iín onorar muúntu foriskar. Tará ei ze somosto diya wagaira táito, ziníc iínot zaiyóre ze ARSA-r fokkóttu helpor namor uore ki hamla wagaira soille de ziníc iín onora biyagin deikkó. Tóile filhal obostát mastor Nobi Hosen sáb hodibá manúic mukholes, íbare beci forikká nirikká gorá giyé, íbar akhlak saá giyé, íbar fúañre somoi haça giyé, manúic íbar akhlak, manúic íbar ebadot, manúic íbar dili halot, demagi halot, kolbi halot, íbar sóoc nozoriya tamamotor zinícore forikká nirikká gorá giyé. Illa macállah, íba uggwá pakapokto manúic. Toh añára eibábe horhorabot zor ói tákon nan, ziníc yían millotolla hosára, ziníc yían buzí bibinno báiyainde mastor sábore, mastor sábore foramorco diyé, íba foramorco ín loiyó, loró, loibóu, kiyá íbar dilor moiddé nek tamanna asé, ar íbar dil bála de hotálla. Toh zominor bútore mehénot gorédde ze somosto cóksiyot bái bondú ókkol asé, illa macállah filhal obostát tará zuriyóre ekkán mehénot gorí zar. Ar yían ze somosto báiyainde mehénot goijjé, ér bútore ekkán decór meherbani yó asé. Uoror bibinno aza hozorot ólor meherbani yó asé. Endilla ofisar wagaira hoilé hoó. Ar endilla Rohingya millotor bútore kissú somojdar báiyaindor mehénot ó asé. Toh aijja endilla ekkán nek ham ói aiyér de ziníc yían, yían aijja social mediat aiyóre zodi mastor Nobi Hosen sábor biruddé propaganda gorá za, yían ARSA-lla hoti, Rohingyalla hoti, Rohingyar bobiccotolla hoti. Kiyá manúic íbare lokkó lokkó maincé muhábbot goré. Íbar dil ó bála, íbar dil demak nozoriyat beci bála. Tóile endilla uggwá manúic zodi aijja moidanot utori zai, ed óiyore zodi hamore gorí zaito saá de óite gele yíanor moiddé onoráttu cúkuriya gorón saá. Alhamdulillah hoó fore. Nomaz foriyóre Allar hañsé dua gorón saá. Te endilla uggwá cóksiyotore zodi social mediat kilokal goródde óite gele, tóile mastor Nobi Hosen sábor moto cóksiyotore attack gorón, yían millotolla hosára. Mane mazot uggwá kol accíl, ótolla dún lori giyói. Toi ehón ei manúic íba ze aijja eçé ham gorér, yián añára onorar kismot bála de yián. Etolla zedún bái indi íbare attack goríbolla soór, onora zuban bondo gorónnan better óibo, behétor óibo. Zodi agor Arkanor faida soódde óile, millotor faida soódde óile, ARSAr faida soódde óile, Ruáingar faida soódde óile, zominor faida soódde óile. Tóile Mastor Nobi Hosen sáfor ARA tonzim zibá, alhamdulillah, íba ehón legal, illegal no. Ei hotá yián beci guruttofurno. Mastor Nobi Hosen sáfor ARA zibá, íba legal, illegal no. Tóile endilla legal uggwá tonzim zette ar uggwá tonzim loi gorónor bútore mehénot sala zaibo, zibá illegal asé, íba legal fonta ai zaibo. Hotá kúb kiyal goró, rasta yiánot ai zaibo. Endilla ekkán torika boniyóre ze ham gorí zar, yiánolla onorattún dui rakát, dui rakát nomaz fori Allar dorbarot cúkuriya adai gorón sa. Yián no gorí, onora zara kilo kal gorór, tóile elóm no táile maincótte hélom óile táa foré. Inor fisé zara mehénot gorér, onora zinis in báñgi dór. Uggwá maincór dilot agat dito laf nai. Manúic íba mukhlis íbar forikká nirikká gorá giyé. Onora ze somosto aza hazrat ol ARSAr loi eçé asó, ARSAr Cék Amir Muhtaram Cék Abu Ammar Jununi, hafizahullah, íba zendilla mukhlis buzor, íba zendilla mukhlis, ARA tonzimor Mastor Nobi Hosen sáfo mukhlis. Tó mukhlis, mukhlis bái en zodi ek tebilot ekkán tuo, onorar kilo kal goríbar hon. Etolla social mediat ettehad ettefak ói no fare, ettehad ettefak moidanot óit fare, moidanot óibolla ítara mehénot salar, mehénot gorér, ham in ói zar. Tóile yiánor moidde onorattún cúkuriya gorón sa, yiánot onorattún cúkuriya gorón sa. Tó eçé zodi hotá hoito zai, bibinno part loi hotá hoó zaibo, somoyor obab, Allah pak onorar bála rakók, in loi hono dóronor onora kilo kal no goríba, añí ahéri onorar mana gorír. Alhamdulillah, beca beci bái ende zinis yiánot mehénot gorér, goijjé, gorér, goríbo yó. Kuwot cókti hoó de zinis yián 10 zon 20 zon loi no, yián ejtemai ham, enferadi no. Ejtemai ham jehetu, etolla enferadi cókol uore zara asé, ítarare biyagune ek zagat ana foré. Ek zagat aníbolla mehénot goróinna manúic zon, unore dhakka mutki mari no fare, unore dhakka mutki mari no fare. Etolla házur apil gorí, request gorír, zara ARAr bái ain, zara ARSAr bái ain, ekzon arekzon loi milo social mediat, farot dóile. Ar zara Mastor Nobi Hosen sáfore kilo kal goríba, tóile buzá zaibo de onora ARSAr manúic no, ARSAr muhabbot buli hoiyóre, onorar bútore elóm hélom hoó de zinis yián nai de zinis yián buzá zaibo. Zodi agor koumor millotor ettehad ettefak soódde óite gile. Allah subhanahu wa taala tamam bái endore buziyóre amol goríbar toufik douk. Assalam. Mastor Nobi Hosen sáf hoó de íbar ki kirdar asé ARSAt? Eddur kirdar asé ziyán onora báfi no faro az foijjonto. Muháiyam kemfot zedún fuain cuain góli no fare, aziya íbar meherbani asé, íbar mehénot asé, aziya onora eçé ze góli faror. Tó ek tó birodita no goré, ar ek tó uoror ze somosto aza hozarar loi zinte zendilla zugazug gorá foijjé, taró mehénot goijjé, tonzim zibar fuasat muháiyamot gorí farer ARSAr, ítarattú saidottú no mehénot óiye. Hár torofe birodita no gorí ziyán ekkán mehénot óiye, yiánor moidde Mastor Nobi Hosen sáforo kirdar asé, alhamdulillah, mehénot asé. Ar arekkán sobsaite boro meherbani, ar ekkán sobsaite boro íbar fokkóttu ziyán ekkán ARSAlla mehénot óiye, yián óiye de. Arkanor bútore zette bibinno saidor moidde maramari, ARSAye bibinno saidottún Buddhist governmentore yá Mog bagire target goijjé, somoi inor moidde ARSAr bibinno báiyain bibinno saidor moidde asíl de zinis in Mastor Nobi Hosen sáfor hañsé information asíl. Íba tori gori hono ham no goré. Bibinno bái bonduttu foramorco loi. Foramorco in añáraó di, social mediattú di dóro, eddur óile buzó. Tóile foramorco ki diya giyé, hóbordar, onarar báiyain, onarar kuwot, onarar lagira. Buijjé zinis yián. Tó manúic íba somozdar manúic, akolmon manúic, agat no goré. Sailé faittó, no goré. Kiyá? Nizor koum millot. Añára bái báiyor ducmon no. Añára bái báiyor target goron nan yián añáralla munaseb no. Añára biyagunor target jehetu terrorist Mog bagi Buddhist government zinis yián buzi faijjé. Tóile endilla gorí yó tonzimolla íba mehénot goijjé de asé. Yiáno mehénotor bútore. Yiáno mehénotor bútore. Ducmoni no goré. Uggwá manúicor uore hades óiye, íbar uore ziyán hades óil, hades ói bade aijja etodin fore íba zabar. Añára mone goijjílam Mastor Nobi Hosen sáf hoó de íba ar millotolla ham no goríbo, íba hocto faiyé, ba íbar uore boro hades óiye. Ó zode dekí de no, añár mout, añár jan, Arkanor zominot ók, zinis yián sar. Añí cóhid óibolla sair, hotá yián hoór íba. Tóile íbar kirdar ó dahá zar, ebong íbar zubani ó asé. Tóile endilla uggwá cóksiyotore onora agat no goijjó zubane. Agore zodi ARSAre muhábbot goródde óile, agore zodi Arkanor zominor Ruáingga millotor bóbiccótore soódde óile, Ruáingga millotor cófno ziyán, yián zodi furo ók en soódde óile, tóile zinis yiánore onora kéyal goríba de ki, ARA re onora target no goríba, onora zubane. Endilla ekkán target ottún onora basi táiba. Ar ARA zara goró onoraó ARSAr báiyaindóre bukot uzailo. Muháiyamot ze ekkán cánti aiccé, alhamdulillah, aijja ARSAr báiyain bare bare gúri gúri táito. Endilla báiyain ze aijja. Tó ARSAr endilla báiyain ze aijja bútore góliyóre, alhamdulillah, ekkán amonor cóhit tákiyóre sób bondi faribó hoódde zinis ziyán, yiánore onorattú kéyal goron dorhar asé. ARA ARSA zodi dondo óite gile, Mastor Nobi Hosen sáfore onora kilo kal goille hámaká íbar supporter ottu háraf laibo. Mastor Nobi Hosen sáfottú háraf laibo. 1 din, 2 din, 3 din, 5 din, 10 din, manúic uggwáttu sóijjo gun hoto táke ar. Tóile etolla onora muháiyamor cánti soódde óile Mastor Nobi Hosen sáfore onora kilo kal no goríba. Onora muháiyamor cánti soódde óite gile ARA r báiyain, ARSAr báiyaindór loiyóre kilo kal no goríba. Mili táiba, labot táiba. Ek tó muháiyam cántit táibo, ar ek tó Arkanor zomin mehénot ziyán asé, yián zurse solibo, alhamdulillah. In añára onorar lab. Acá gorí buzi faijjó, bar bar kol aiyér hísafe zehen lori zargói.